Indik pang mangda masidangan niki, kénten indik dana, ngirangi dana niki. Amun napi ya manggén rambut pisang. Dados mungkin. Malitan niki kaping daruné mungkin. Alitan dados kaping daruné. Prarain. Nggih, prarainé ukurannya pas dumun ugané kecil. Kénten ampun ngerubah senika manjangan sareng ngagengan niki kénten. Sikuté. Cuman payasé kantun niki. Wénten merubah dong niki. Yang ping teluné merubah, ané merubah niki. Yang sepanan, Pak. Mungkin pang becik niki. Nggih, kantun, Pak Jan. Samian, cuma sami kantun pun ping tiga. Udeng. Nggih. Udeng-udeng. Nggih. Ini nuwun ukurannya gelas niki. Lagi ke belakang, Pak Dé. Lagi ke belakang. Yang ajeng kan, dah. Oh, nggih, nggih. Menyesuaikan ke belakang, ya, kan? Niku tiosan alit-alit. Jadi, nggih. Itu sukatnya itu kan. Nggih, sukatnya saking. Yén prarain sareng niki ampun pasangan umum ya mangkin icéna malih becik, napi ya niki urus. Niki Ratu. Niki magentos. Niki rambut malih. Niki nawang niki magentos. Niki dalam magentos. Sharing nih, untuk segitiga nih. Wénten. Ampun, wénten. Mungkin dari pinggir, ampun. Cuman ngerehab manten kan. Ngerehab. Nanging niki dados niki angin, tapi genah ring galah. Nggih, nggih, nggih. Niki pun napi, amun napi dados angin niki, nika kayang niki, yén hitungan rambut niki pas pengurang, dados pengurang. Ah, nika malih. 107. Mun ampun lali. Duduk ada nambah niku. Niku ampun apa anggénan niku? Mun niku nah niki mantap. Nggih, niku nek sisi-sisi mantap. Nah, gembrang wénten baru Pak Madé. Memuju. Jadi los atasnya makanan ngepukin besi niki ampun. Di ngeranjingnya untat di belakang. Nggih, niki aja pelodang besi niki padangin padauhnya. Mangkin niki gantung titiang niku sami katungnya di sisi kegenahan titiang. Cukup niku. Nggih, niku genahan patut parasut ini padangin katungnya napi-napi kan. Tadi kan Nggih, nggih, kita. Kan niku kan jero-jerone padauh.